Шупашкарти виҫӗ ҫемье хваттер туянма сертификат илчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев утӑ уйӑхӗнче кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн ӑна хальхинче Калинин районӗнче пурӑнакан сакӑр е ытларах ача ҫитӗнтерекен ашшӗ-амӑшне пачӗҫ. Терентьевсен кил-йышӗнче 11 ача, ултӑ ывӑл та пилӗк хӗр. Иккӗшӗ ҫемьеленсе уйрӑлса тухнӑ. Ыттисем сакӑр шкул ачипе пӗр студент ашшӗ-амӑшӗпе пӗр ҫуртра хӗсӗнсе пурӑнаҫҫӗ. Кил хуҫи каласа панӑ тӑрӑх, Терентьевсем пурӑнмалли лаптӑка сарас тӗллевпе черетре 2014 ҫултанпа тӑраҫҫӗ иккен. Ачасем ӳссех пыраҫҫӗ, анчах ҫак сакӑр ҫул хушшинче улшӑну пулман. Нумай ачаллӑ ҫемьесене хваттер туянма пулӑшасси ҫинчен республика ертӳҫин хушӑвӗ тухсан вӗсем тинех ҫӑмӑллӑн сывласа янӑ. Хаваслӑ та тулли пурнӑҫпа пурӑнакан кил-йышшӑн ку нимпе танлаштарайми пысӑк ҫӑмӑллӑх пулмалла. Пушӑ вӑхӑт ҫуккӑ пирӗн. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, мӗнле те пулин лайӑхрах пурӑнас тесе ӗнтӗ ачасене те музыкальнӑй школӑра вӗренеҫҫӗ. Пӑртак аслӑраххисем ӗнтӗ шкулта вӗренекенсем. Килте те эпир юрӑсем те юрлатпӑр ӗнтӗ ушкӑнпа пуҫтарӑнса. Терентьевсене сакӑр е ытларах ачаллӑ тепӗр икӗ ҫемьепе пӗрле пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли сертификат тивӗҫнӗ. Мария Валентиновнӑпа Владимир Витальевича вунӑ миллион та виҫҫӗр пин тенке яхӑн панӑ. Патшалӑх енчен питӗ пысӑк пулӑшу вӑл пулать, эпир ҫавна шутлатпӑр. Чӑнах та вӑл пысӑк пулӑшу. Сертификат илсен пысӑк хваттер илесшӗн мар, мӗншӗн тесен ачасем ӳссе пыраҫҫӗ. Пӑхатпӑр, мӗнле ӗнтӗ шутлатпӑр, арӑм ытларах арӑм шутлать ун пирки. Пӗр ушкӑнпа все равно пурӑнаймастпӑр. Пӗр икӗ-виҫӗ ҫултан уже ыттисем ӳссе пыраҫҫӗ. И ҫавӑн пек шутлатпӑр, темиҫе хваттер илес тесе. Ҫавӑн пекех пулӑшӑва Молодцевсемпе Тимофеевсене пама йышӑннӑ. Вӗсене темиҫе миллион сахалтарах. Хула администрацийӗнче кун сӑлтавне вӗсене патшалӑх маларах та тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх панӑччӗ тесе ӑнлантарчӗҫ. Паянхи кун саккунпа килӗшӳллӗн пӗр ҫын пуҫне 18 тӑваткал метртан кая мар пурӑнмалли лаптӑк тивмелле. Хваттер е ҫурт туяннӑ чухне тӑваткал метр 51 пин те 928 тенкӗ тесе шутламалла. Республикӑри строительство министерствин ӗҫченӗсем ҫакӑ Шупашкарта тӑваткал метршӑн тӳлемелли вӑтам хак теҫҫӗ. Патшалӑх панӑ укҫана ҫемьесен кӑҫалах ҫулталӑк вӗҫлениччен хамӑр республикӑра е хваттер туянма, е ҫурт тума ямалла. Каласа хӑварар, Шупашкарта паянхи куна 174 пилӗк е ытларах ачаллӑ ҫемье пурӑнмалли лаптӑкне пысӑклатас тесе черетре тӑрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Алиса Александрова, Анна Давыдова, Дмитрий Макаров.